Joto no aini bo Tuikthang channel wo phai kaham. Tini yo chung Isor ni kautma chung khnalaima le Bible wo buskang ni kautma samo no nai di, abo ni kautma no tini yo chung khnalai nai. Brouh rao biaram ktor mai yag ye se thoinai, akhe hakhor wo phohnai pho se kroi ong nai. Jeremia bsung 36, mtang 4ma. Thoi mmang no je thing zaga wo sring sring khe khui yag nai. Amos bsung 8ma, mtang 3ma. Gongwar brouh no tuikhlai yag nai sei. Isaia bsung 2ma, mtang 11ma. Thoi mmang brouh gbangma ong nai. Amos bsung 8, mtang 3ma. Kuarenouh wo rchahmung kroi ong thanng nai. Amos bsung 8, mtang 3ma. Joto ni sahka wo uana ye risala kan yag naima souhphai ri nai. Amos bsung 8ma, mtang 10ma. Isor ni kauthai no khnanaima asari ong nai. Amos bsung 8, mtang 11. Káilaimo panda nouh maha soing ya ong nai. Jeremia bsung 36, mtang 8ma. Nouhsing yo doka phung yag ye ma tong nai. Somoi pai yag naima sal le souhphai ha. Amos bsung 8, mtang 2ma. Akhe takhu rao, Bible wo bo ni kautma rao skang ni ching yo se soisaopai ye toing yagmo sei. Abo le chini baoh ye siphai yag naima ni bthaima sei. Chini thangmul wo snamnai ni mani sei. Akhe tre Bible mtang rao wo chung mai ou, aini mmung wo reinglai yag nai aini brouh rao se sasaoh no steh khe bomkhlai ri ye, tre sare ang no rtuh khe, akhe brao samung hamya tangmo ni kha pherao phai mi ong sing khe, ang kchuha wo tong ye khnakhlai nai, akhe brao ni pap kar khui nai, brao ni ha no hamyama ni snam ye hamri phi nai. Dophinaima Jati Kautma bsung 7, mtang 14ma. Takhu rao, purthimbi le bari khe ye no hamya ong ye thanng mi bo ong ha. Taoh le chung phruh khe tongnaima somoi ya, leinghoih ye tongnaima jo ya, thu ye tongnaima jo ya. Himba chung chini sasaoh ni pap ni baoh ye Kchusoyang Isor ni thing yo kose ye chung joto Isor ni thing yo pal khe ye uaingsouhma sainglai ye tongnaima somoi sei. Are ong khe se Isor chini deso ni beingtai ongmo no slái ye hoih nai. Isor se chini uaingsouhma saingmo bai khe ye bo purthimbi ni beingtai no hamri nai. Takhu rao, tini yo chung Isor ni bo kautma kauthai chung khnalaimo dei, abo tre chung joto simainai bai bchimainai chung joto no Isor srabo ni tong. Akhe tre thaiha joto no ma kchai ou, je jon bo aini channel no subscribe khe ya kho rao, tini no subscribe khe tong di. Buskang wo nrao bodeima video joto no le skang mai sana dei. Bo bai khe no joto no Isor asirbad kta khe ri thou.